Nkaus mas. Thov peb sawv daws muab tes rau ob tug txiv ntxawm no ne. No yog peb Hmoob li txuj ci ne, yuav tsum tsim nyog peb cov hluas yuav tsum kawm ne. Yawm Kiab, Yawm Kiab. Ua mus saj zos txeev ti rau. Peb tsis paub li na, neb dhia yog tsis yog los peb yeej pom yog tag tag li xwb na. Neb yuam kev los peb yeej paub tias yog, yog los peb tias yog xwb na, vim tias peb yeej tsis paub nej cov ko li. Ua tsuag tsuag peb yeej pom yog tas li xwb, txhob txaj muag li na. Peb cov no ces tswb nyuj tswb twm xwb los peb yeej tias ib kawg li no, nej txhob txaj muag, yeej meem ua na. Lawv tej hluas nkauj lawv hu ob peb lub suab, neb nyiam ua nyiam, peb kuj xav tias tej zaum neb txhob txwm ua li ko kom zoo nkauj ntag no. Hais tiag tiag na, nej cov puas tim kev koj puas pom? Yog nej pom no npuaj tes. Tus txiv tsev tus yuav hluas nkauj no, no yog peb txuj ci Hmoob na. Nej cov nyob hauv tshav no tuag nej cov kaus mus lawm, lawv cov tid tsis pom lawm, nej lub kaus roos lawv lawm na. Tus txiv tsev kws yuav los hu nkauj no thov caw lus rau ntawm no. Txuas ntxiv no thov caw tus txiv tsev yuav npaj siab los hu nkauj no, nws npaj siab kom zoo zoo na, yuav txog nws los hu nkauj na. Nkauj zoo nkauj lug rau ntawm no. Leej Xeem Xyooj. Thov caw tus phooj ywg Leej Xeem Xyooj nyob tej nyuag ob nws yuav hu nkauj no, nws nqa nws zaj nkauj los rau ntawm no peb npaj tseg, peb yuav tso rau nws hu na. Phooj ywg Leej Xeem Xyooj puas tuaj na? Yog tuaj no npaj siab zoo los na. Los ho koj los yeej tau mas, los kiag koj los. Los kiag koj los. Muaj saud lawm no xwb, muaj txheeb thav tsis paub. Thav tsis paub tas li los. Ntev los mas. Los yog.